Yafaro and belai ke ang tini stage of basawoi kaksa mamang khatam ni male ang 5 years ya gulo te shawro haino hai ang stage noro go share khai tawo abon bagi belai ke hambai and kha hamsa no noro am sake hamza go abon bagi ang whole life kaksa mamani tonai hambai belai ke jotono ang bahai no moharani puro tewe sai hai sobai pika abon noro saide mar 2016 sebele 2016 ang oro stage perform khai thango apro bonoro asu hamdo mar kha tini masukno abon bagai tini te kisa bising khana tam nenge tini te kisa juda khe nung jakha ang belai khe kepal kaham ni won sugo tini tewe sai hai norway baksa perform khane ni te nongno norway baksa malai mama bagai tam nenge second time ama hai ke jora mama bagai belai khe kha tong tho hading kai and tadi shakok gangke ordering committee ni je chini o je daga oroni je chini takok te buk song je string songsane dong bang hambai na muchungo borong le chai tong mung sat mani bagi no tini chung o jago program asuk ka hamre khai mana ni jora man kha aun bagi bo jotro no hambai happy drink dewa shahai na hai siningai noro jotono drink ni hamdama te chibai yafar